ты огонь на вечне, надо ли хрипе во сне. Чекай, чекай, юж не пей, ютро бенде лепи, рано беш, всичко не так, юж не та забава. Альбо ночь, чо папироса, альбо пиеш зрана. Еще раз, еще не раз, еще раз, альбо пьешь с рана, в кнайпах щаны са учрени, а серветки збели рай для влазнув и неробов, а для мне я в цели, в церкви брут. Ходил самород, и диакон есть пьяный. Но ведь в церкви всё не так, как в письме писане. Эх, раз, еще раз, и еще не разы. И еще раз, в церкви всё не так. Бегна полем, в буре жени темно, нема Бога. А в шерем полюх обрукован, и вдаль учека дорога. Вздуж той дороги черный лаз, в лесе бабы яги. А у кресу дороги тей кат, с топором на нем. Десь там коне танчов так больно, да не хценья. Вздуж той дороги всичко не так, на концу знов движение. И не церковь, и не кнайпа, нич вентего нема. Не хлопаки, цой чуе так, нич не так, хлопаки. Эх, раз, еще разы, еще раз, нич не так, хлопаки. Эх, раз, еще разы, еще раз, нич не так, хлопаки. Dziękuję bardzo. A więc raz i jeszcze raz, i jeszcze wiele, wiele razy i dzisiaj, i za rok. I mam nadzieję, że Janusz Kasprowicz nie odpuści sobie. Przez wiele lat jeszcze będzie jeszcze raz. I zawsze w lipcu, zawsze w Dzień Pamięci Wysockiego. Wiecie, każdy ma jakieś swoje wspomnienia, każdy ma jakieś swoje przeżycie. Wysocki też dużo piosenek śpiewał takich, które były jego wspomnieniami o różnych sytuacjach, o różnych przeżyciach. I tak kiedyś powstała taka piosenka, która nam, Słowianom, wszystkim nie jest obca. Właściwie temat ten nie jest obcy, gdyż jeżeli już nas poniesie, to och, jak czasem była gorąco, a potem długo, długo wspominamy, co się działo wczoraj. Nieraz nawet nie potrafimy sobie przypomnieć. I tak to Wysocki kiedyś napisał piosenkę o swoich wspomnieniach z tego, co pamiętał. Co się wydarzyło któregoś wieczoru w Paryżu, we Francji, kiedy on ze swoim przyjacielem, artystą, malarzem, Michałem Szymiakinem przeżyli jedną wieczerynkę. Jeżeli można tak powiedzieć, przeżyli. No właściwie przeżyli, gdyż następnego dnia byli żywi, ale wspominają o tym mniej więcej tak. Открыты двери больниц жандармерии, предельно натянута нить. Французские бесы, такие балбесы, но тоже умеют. Я где-то точно наследил последствия, предвижу. Меня сегодня бес водил по городу Парижу. Конючил, выпей-ка бокал, послушай-ка гитару. Таскал по русским кабакам, где венгры да болгары. Я рвался на природу в лес, хотел в траву и в воду, но это был французский бес, он не любил природу. Мы как сбежали из тюрьмы, веди куда угодно, пьянели и трезвели мы все.
всегда поочередно и бес водил, и пели мы, и плакали свободно. А друг мой гений всех времен, безумец и повеса, когда бывал в сознании, он седлал хромого беса. Трезвей он вставал под душ, изничтожая вялость, и бесу наших русских душ скупить не удавалось. А то, что друг мой сотворил, от бога не от беса, он крупного помола был, крутого был замеса. Его снутри не провернешь ни острым, ни тяжелым, хотя он огорожен сплошь враждебным чистоколом. Хотя он огорожен сплошь враждебным чистоколом. Ведь наши пьяные умы считали делом кровным, чего наговорили мы правым и виновным. Ведь порвалась и понеслась, спасайте наши шкуры. Больницы плакали по нас, а также профектуры. Мы рвались к бесу в кабалу с гранатами под танки. Блестели слезы на полу, а в них тускнели франки. Цыгане пели нам про шаль и скрипками качали. Вливали в нас тоску, печаль, по горло в нас печали. Вливали в нас тоску, печаль, по горло в нас печали. Уж влага из ушей лилась, все чушь глупее чуши. Но скрипки снова эту мразь заталкивали в души. Армян в браслетах и серьгах икрой кормили где-то. А друг мой в черных сапогах стрелял из пистолета. Набрякли жилы в крови, образовались сгустки. И бес, сидевший визави, хихикал по-французски. Все в этой жизни суета, плевать на профектуры. Мой друг подписывал счета и раздавал купюры. Мой друг подписывал счета и раздавал купюры. Распахнуты двери больниц, жандармерии, предельно натянута нить. Французские бесы, такие балбесы, а ведь тоже умеют кружить. Дякую. Дякую, друзі мої. Я мислю, що дішейшого вечора, вспоминаючи о Висоцьким і о його піснях, ще не забжмяла одна така пісня, которая вообще в его репертуаре была как едина, потому что в этом гатунку музыки он никогда не писал, никогда не творил. Та песенка została написана специально для театру «Современник», для спектаклю, и она была написана в гатунку музыки романс, то есть единый романс, который Высоцкий написал. И жми он мне венцы. Так. Было так. Я любил и страдал. Было так, я о ней лишь мечтал. Я ее видел тайно во сне, амазонкой на берег. Коне. Что мне была вся мудрость скучных книг, когда к ее стопам устами мог припасть я? Что с вами было, королева грез моих? Что с вами стало, мое призрачное счастье? Что с вами было, королева грез моих? Что с вами стало, мое призрачное счастье? Наши души купались в весне, были головы наши в огне. И печаль с ней, и боль далека, и, казалось, не будет тоски. Ну, а
теперь, хоть саван ей готовь, смеюсь сквозь слезы я и плачу без причины. Ей вечным холодом льдом сковала кровь от страха жить и от предчувствия кончины. Ей вечным холодом льдом сковала кровь от страха жить и от предчувствия кончины. Понял я, больше песен не петь, понял я, больше снов не смотреть. Дни тянулись с ней нитями лжи, с нею были одни миражи. Я жгу остатки праздничных одежд, я струны рву, освобождаясь от дурмана. Мне не служить рабом у призрачных надежд, не поклоняться больше идолам обмана. Мне не служить рабом у призрачных надежд, не поклоняться больше идолам обмана. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Ale wspominając pieśni Wysockiego, nie można też ominąć jego satyrę, jego poczucie humoru i wiecie co, właśnie wspominał tutaj Marek przed chwilą o mojej roli Wysockiego w Teatrze Polonie, w Teatrze Krystyny Jandy. I ja przedstawię wam fragment z tego spektaklu i zaśpiewam pieśń, która znalazła się w scenie, w jednej ze scen tego spektaklu. Spektakl opowiadał o pasji, miłości, o życiu i śmierci Władimira Wysockiego i cały spektakl był zbudowany w taki sposób, że cała akcja, dialogi wszystkie w tym spektaklu odbywały się w języku polskim. Natomiast pieśni jako oprawa muzyczna całego spektaklu brzmiały w oryginalnym języku rosyjskim. Natomiast była taka scena, scena kłótni małżeńskiej, w której dialog był przeplatany z piosenką. Tam wyglądało tak, że wiecie jak kłótnie małżeńskie wygląda, chyba macie pojęcie, prawda? Każdy to przeżył, kto jest żonaty albo jest zamążna, tak? Zamężna, czy zamożna. No, jak zamężna, to musi być zamożna, tak? Więc tam wyglądało tak, że ona do niego mówiła różne tam, no wiecie, krytykę tam, rugała go, krytykowała, nawet poniżała go, a on w odpowiedzi na to śpiewał jej takie kupleciki. I reżyser tak wymyślił, Krystyna Janda w tym rękę przełożyła swoją, mówi, że tak wiecie jak to jest w Rosji, żeby było i śmieszno i straszno, musi być. I tak to wyreżyserowała tę scenę, że właśnie ona tam tam krzyczy tam i się kłóczy, a on w odpowiedzi na to śpiewa jej kupleciki. Taki humorystyczny, wesoły. Oczywiście rolę kobiety nie będę w stanie odtworzyć jednocześnie, ale nie trudno będzie się domyślić, co ona mówiła, gdyż on jej odpowiada mniej więcej w taki sposób. Posłuchajcie. Aha, jeszcze muszę powiedzieć koniecznie, drogie panie, wszystkie panie obecne, które mają na imię Kasia, z góry przepraszam. To będzie niezamierzona zbieżność imion. Katarzyna!
Kaśka, Katarzyna, wszystko w tobie piękne według mnie. Jak choinka goła, wartaś dychę, ubrać cię, to warta będziesz dwie. Ubrać ciebie mogę w aksamity, w to i w tamto, w boskie szaty. Ach, będziesz nawet lepsza od Tamarki, której życiem skrócił w zeszły rok. Ty nie pękaj, Kaśka, Katarzyna, życie rzeką w dal popłynie nam. Co tam życie? Życie to malina. Nie co roku przecież babę zadźgać mam. Katarzyna, dosyć tych grymasów. Ech, robaszkę na swej piersi rwę. Diabli zresztą, jedziemy na sanki. A żaloba będzie później, bo tak chcę. No i właśnie tak nie wspomniałem, o tym zacząłem, ale nie wspomniałem, że na potrzeby tej sceny piosenki trzeba było przetłumaczyć, ponieważ brały udział w dialogu i jakoś trudno by było, żeby dialog się odbywał, że ona mówi po polsku, a on śpiewa po rosyjsku, więc na te potrzeby ja specjalnie wysiliłem się i tak, wiecie, presję miałem czasu, bo to już próby, już termin premiery był wyznaczony i w taki sposób właśnie udało mi się tę piosenkę przetłumaczyć. Scena ta kończy się oczywiście rozwodem i ona tam przez cały ten dialog, który usłyszeliście przed chwilą, rzucała nerwowo tam rzeczy do walizki, pakowała, chciała wychodzić i potem trzasnęła drzwiami, a on na pożegnanie jej śpiewa taką pieśń. Prawda przecież przykro, już się czystym jest, a kumpel wszystkich sprzedał drań, bo tak rozmowny jest. O starych sprawkach, o rozbojach wyśpiewał im Saszowie dwóch w mundurach, dwóch cywili i czarna suka szok. Do widzenia, Tania, a może i goodbye. Do widzenia, Tania, cóż, nie zawsze mamy maj. Szkoda tak ci owek, żeby za darmo dać, wyrzucić z życia całkiem ćwierć wieku psia donać. Do widzenia, Tania, a może i goodbye. Do widzenia, Tania, cóż, nie zawsze mamy maj. Szkoda tak ci owek, żeby za darmo dać, wyrzucić z życia całkiem ćwierć wieku psia donać. Sąd na sprawie wyrok dał 25 gotowe. Kiedyś gardło bym przegryzł za podobną mowę, ale dziś schowam urazę. Nic po sobie nie pokażę, jak spotkam kiedyś Saszkę. Och, ja mu pokażę. Do widzenia, Tania, a może i goodbye. Do widzenia, Tania, cóż, nie zawsze mamy maj. Szkoda tak ci owek, żeby za darmo dać, wyrzucić z życia całkiem ćwierć wieku psie donać. Do widzenia, Tania, a może ty goodbye. Do widzenia, Tania, cóż, nie zawsze mamy maj. Szkoda tak ci owek, żeby za darmo dać, wyrzucić z życia całkiem ćwierć wieku psie donać. Dziękuję bardzo. Trochę było tutaj przekleństw, przepraszam bardzo, ale taki to jest urok piosenek Wysockiego wczesnego. Wczesnego, który to kiedyś był określany mianem śpiwakiem, czyli no, pieśniarzem, który śpiewa piosenki bandyckie, knajackie, więzienne, na różne sposoby pogardliwie to nazywano. Dzisiaj to wszystko bardzo dyplomatycznie się nazywa miejski chanson. I takie to są piosenki. W nawiązaniu do tych 25 lat, bo kiedyś szło się do więzienia na 25 lat bardzo często. Tamte 5, 10 to było rzadkość, to takie drobne chuligaństwo. Natomiast
bardzo często się szło na 25 lat, dawno, dawno temu. I na ten temat u Wysockiego też jest znakomita pieśń, która już jest bardziej poważna, już tam nie ma żartów. To jest pieśń, która wszystkich nas dotyczy. Wiecie co? Teraz właśnie po tej pieśni i z tą pieśnią razem przejdziemy do tematu. Na chwilkę chciałbym was przybliżyć temu, co robi moja fundacja, co robię ja, jaką misję mam w tej fundacji. Fundacja na rzecz zbliżania kultur. I ta pieśń, jak jedna z niektórych, z niewielu, można powiedzieć, piosenek, pokazuje to, że wszyscy my kiedyś ucierpieli od tego samego systemu. I nie ma sensu, nie ma powodu się licytować, kogo więcej zginęło, czy Rosjan, czy Polaków. Wszyscy byli w lagrach, każdego z nas dotknęło to albo w rodzinie, albo w przodkach gdzieś, albo u sąsiadów, u znajomych. I Wysocki śpiewa o tym, że ten więzień po 25 latach wraca do domu. Prosi żonę rozpalić w łaźni. I ta para, ten gorąc, rozwiązują mu język i leje się z niego cała gorycz, cały ból przeżytych lat w lagrach. Протопите мне баньку по-белому, я от белого свету отвык. Угорю и мне угорелому, пар горячий развяжет язык. Протопите мне баньку, хозяюшка, раскалю я себя, распалю. На полоке у самого краюшка я сомнения в себе истреблю. Разомлею я до неприличности, ковш холодный и все позову.